Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973 111 063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga. Taytallay, Señorllayku, Diosnillayku, gracias. Aleluya, qampam almayku, qampam Señor kay vidayku, munasqaykipaq kawsachikuwayku, Taytallay. Gloria al nombre de Jesús, aleluya. Gracias, Señor, gracias, Padre. Gloria al nombre de Jesús. Aleluya, turiykuna, ñañaykuna, mayna sumaqmi Dios Tayta yupaychay. Gloria Señor, aleluya, payman taqllakuy, turiy, ñañay. Gloria Señor, pay yupaychaqmi amunchik. Gloria Señor, manam sayaqllachu makinchikwan, siminchikwan. Gloria Señor, paytam yupaychanchik. Amén. Gloria Señor, haykataq Dios Taytaman agradecikusqa kanchik. Aleluya. Lliwmi, gloria Señor Dios Taytaman agradecikusqa kasqanchik vidanchikpi hatunkuna ruwasqanrayku. Gloria Señor waqaychaykuwasqanchikrayku, gloria Señor, amén. Chaynaqa takiykusunchik mientras hermana Gloria Señañanchik, gloria al nombre de Jesús, hermananchik Soledad, Diospaq qillqanwan pasamunanpaq, amén. Gloria al Señor. Takimunkichikmi turiykuna ñañaykuna. Aleluya. Ari kunkapas chaqra chaqrallañam, pero takisunchikyá. Gloria al Señor, aleluya. Intimanqa manam riymanchu chay kurwan, amén. Gloria al Señor. Intimanqa manam riymanchu chayqa. Intimanqa manam rimanchu, killamanqa manam rimanchu, intimanqa manam rimanchu, killamanqa manam rimanchu, ichaqa risaqmi intipa waklawninkama, killapa waklawninkama, Jesuspa kasqanman. Ichaqa risaqmi intipa waklawninkama, killapa waklawninkama, Jesuspa kasqanman. Intimanqa manam rimanchu, killamanqa manam rimanchu, intimanqa manam rimanchu. Aleluya, gloria a Dios. Rimanchu, ichaqa risaqmi intipa waklawninkama, killapa waklawninkama, Jesuspa kasqanman. Ichaqa risaqmi intipa waklawninkama, killapa waklawninkama, Jesuspa kasqanman. Intimanqa manam rimanchu, killamanqa manam rimanchu, intimanqa manam rimanchu, killamanqa manam rimanchu. Tukuy sunquwan. Risaqmi. Gloria a Dios. Aleluya. Killapa waklawninkama, Jesuspa kasqanman. Ichaqa risaqmi intipa waklawninkama, killapa waklawninkama, Jesuspa kasqanman. Gloria a Dios. Aleluya. Haykataq risunchik. Intipa waklawninkama hanaq pachaman. Gloria al Señor. Chaynaqa ñuqanchikwan, gloria al Señor. Ñañanchik Soledad Carvajal. Gloria al Señor. Haykataq rimakuykunchik. Amén. Gloria al Señor. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, Dios Taytay, gracias. Aleluya, maravilloso Señor, aleluya. Gloria sea Señor, aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Gloria sea Señor, aleluya, maravilloso Señor, aleluya. Gloria a Dios. Dios Taytanchik saminchawasunchik turikuna. Dios Taytanchik saminchawasun ñañay. Gloria sea Señor, aleluya. Ima sumaqmi Dios Taytapa wasinpi tarikuy. Gloria sea Señor. Aleluya. Hatun, hatun. Gloria, gloria a Dios, aleluya. Porque Dios Taytanchikmi yanapawanchik sapa punchaw. Gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi payman alabay, ima sumaqmi payman y yupaychay. Gloria sea Señor, aleluya. Kananchay kay urasta ñuqa, gloria a Dios, tukawan chuya qillqan qhawaykuy qankunawan kuska. Gloria a Dios, aleluya. Chaynayaya qhawaykusunchik, gloria a Dios, aleluya. Salmo 103, gloria sea Señor, aleluya. Maravilloso. Maskaykuy turi ñañay, gloria sea Señor, aleluya. Dios Taytanchik mastaraq yachachiwachun, gloria sea Señor, aleluya. Bendito, maravilloso, gloria a Dios. Maskaykusunchik 103, gloria a Dios. Dios Taytapa chuya qillqanta qawaykunapaq. Gloria sea Señor, aleluya. Tarirunkichikñachu turikuna, ñañaykuna. Amén, gloria a Dios. Hinatin qawaykusunchikya. Dios Taytapa sutinpi, Churinpa sutinpi, Chuya Espiritupa sutinpi. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, Señor. Dice, gloria a Dios. Tukuy sunquywanmi Tayta Diosta alabasaq. Tukuy yuyayniywanmi chuya sutinta alabasaq. Tukuy sunquywanmi alabasaq Tayta Diosta. Mana qunqasaqchu tukuy favorninkunata. Paymi tukuy mana allin rurasqaymanta pampachaykuwan. Paymi tukuy unquyniymanta ñuqallayta sanoyaykachiwan. Gloria a Dios, chaykamalla turikuna, ñañaykuna. Gracias, Taytay, gracias, Padre amado. Gracias, Dios Taytallay. Qamqa kanki hatun hatun atiyniyuq Diosniyku, Taytay. Qammi imamantawanpas harkawankiku, Dios Taytay. Qammi Taytay nanayniykunata imayniykunatapas sanoyachiwankiku, Dios Taytay. Chaypi mañakuy turiya, mañakuy Dios Taytaqa kaypim kachkan. Ni Taytay kaypim kachkani. Ichapas chayaramuni kay wasikiman mana kallpayuq. Ichapas chayaramuni kay wasikiman nanayniywan. Pero mahina kaspayki ya sanoyaykachiway. Qampa misericordiaykin hatun hatun Taytay. Yanapawaykuya mastaraq Taytay. Ruparichiya kay llaqtaykita mastaraq Dios Taytay. Atiyniykita yachaqchumuy hatunpi Taytay. Ama hina kaspayki Dios Taytallay. Yanapaykuwaykuya mastaraq Dios Taytay. Kay horasta graciasta huyki Taytay. Gracias Dios Taytallay. Gloria sea Señor, aleluya. Dios Taytanchik saminchawasunchik ñañaykuna turikuna kaykamaya ñuqawan hermananchik Victoria. Dios la bendiga. Gloria Señor. Haykataq kusikunchik Diospa qillqanwan. Aleluya, gloria Señor. Verdaderamente Diosninchiktaqa. Gloria Señor. Kay wasinpi kayqa hatun hatun bendicionmi. Ñuqa casi, gloria Señor, iskay killa imacha kanman karqani hospitalpi internada. Y chaypim cuentata qukunchik turiy ñañay unqusqa kaspam kuan mayna sumaqmi, gloria Señor, Dios Taytapa wasinpi yupaychay. Aleluya, hospitalpi runa ñakarin llumpayta, Diosmanta karupi llumpa llumpay sasachakuy, llaki. Aleluya, gloria Señor, aleluya. Aleluya, chaymi ñuqa Dios Taytata hatikuni atistin mana atistinpas. Aleluya, turiykuna ñañaykuna. Haykataq chayna kanchik sasachakuykunatapas masyarispa, pero Dios Taytawan. Gloria Señor, aleluya. Chaynaqa yupaychasunchik y aprovechasunchik pay payman yupaychayta sunqumanta. Amén. Gloria Señor, gloria Señor, chaynaqa takisunchik. Aleluya. Cumplikuñan Diospaq, gloria Señor, Diospaq qusqaykim nisqa. Gloria Señor. Cumplikuñam Diospaq qusqayki nisqa. Cumplikuñam Diospaq qusqayki nisqa. Tukupay punchawpim chaskinki atiyta, tukupay punchawpim chaskinki atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta. Cumplikuñam Diospaq qusqayki nisqa. Cumplikuñam Diospaq qusqayki nisqa. Tukupay. Haykataq rimakuykunchik. Amén, gloria al Señor. Amén, gloria al Señor. Dios taytanchik bendiciasunchik ñañaykuna turiykuna. Amén. Gloria al Señor. Ñuqapas kay puntaykichikpi sayaykuni mana merecinichu ñañaykuna turiykuna. Amén. Tayta Dios ninchik chaynata munara. Aleluya. Takiykusunchik kanan ñañaykuna turiykuna invitamusaykichik. 132 ta. Takisunchik sunqumanta ñañay turi. Aleluya, gloria al Señor. Aleluya, gloria al Señor, aleluya. Tarirunkichinachu ñañaykuna. Amén, gloria al Señor. Dios nillaymi, taytallaymi, sapa punchaw rimariwan. Dios nillaymi, taytallaymi, sapa punchaw rimariwan. Qipallanta qatinaypaq munasqanta ruranaypaq. Qipallanta qatinaypaq munasqanta ruranaypaq. Gracias, Señor. Chay kusikuyllawan 154 tawan ñañaykuna turiykuna. Aleluya, gloria al Señor. Ñakariypa qatiynillanmanmi inti killa mana kanchanqachu, llapa chaskakuna wichimunqa, hanaq pachakunam purinqa. Llapa chaskakuna wichimunqa, hanaq pachakunam kuyurinqa. Hinaptinmi Diospa Churin Cristo hanaq pachamanta hamuykunqa, huchasapa runam waqaykunqa, uraykamusqanta rikuykuspa. Huchasapa runam waqaykunqa, uraykamusqanta rikuykuspa. Señorllaymi atikusqanwan kamachinqa angelninkunata, trompetantam waqaykachimunqa, churinkunam hatarikamunqa. Trompetantam waqaykachimunqa, churinkunam hatarikamunqa. Diospa Churin Cristom rimarirqa, apostolkunaman kaykunata, manam pipas kutimunaytaqa yachallanchu aswan Taytallaymi. Manam pipas kutimunaytaqa yachallanchu aswan Taytallaymi. Qunqaymantam ñuqa kutimusaq, hawkayaymi nichkaptinkupuni, puyullapim rikurikamusaq, churillaykunata pusanaypaq. Puyullapim rikurikamusaq, churillaykunata pusanaypaq. Qunqaymantam ñuqa kutimusaq, hawkayaymi nichkaptinkupuni, puyullapim rikurikamusaq, churillaykunata pusanaypaq. Puyullapim rikurikamusaq, churillaykunata pusanaypaq. Aleluya, gloria al Señor. Gracias, Señor amado. Gracias, Taytallay. Kaykamalla ñuqawan ñañaykuna turiykuna, hermananchik Victoriawan juntaman. Gloria Señor, aleluya. Suma sumaqmi Diosninchikmanta takipuy, amén. Gloria Señor. Haykataq takinchik Dios Taytaman, manachus turiykuna ñañaykuna. Gloria Señor, llakisqachus. Amaya, gloria Señor, amunchik riki Diosman yupaychaqmi. Gloria al Señor. Chaynaqa sayariykusunchik turiykuna ñañaykuna. Aleluya. Mientras hermananchik Santa Pariona corokunawan preparakamunankama takiykusunchik. Amén. Kunan puni taytay mañakuykipas kay watasqata chayan. Amén. Gloria al Señor. Kunan puni taytay, kunan puni taytay, mañakuykipas kay watasqata. Kunan puni taytay, kunan puni taytay, mañakuykipas kay watasqata. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Kunan puni taytay, kunan puni taytay, mañakuykipas kay watasqata. Kunan puni taytay, kunan puni taytay, mañakuykipas kay watasqata. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Cieloman risaq, cieloman risaq, Cristopa herencian quwasqan chaskiq, yuraq pachay kachkan, coronay kachkan, chumpi qurimanta lliwmi ñuqapa. Cieloman risaq, cieloman risaq, Cristopa herencian quwasqan chaskiq, yuraq pachay kachkan, coronay kachkan, chumpi qurimanta lliwmi ñuqapa. Chumpi qurimanta lliwmi ñuqapa. Gloria a Dios, aleluya. Gloria al Señor, testimoniowan hermananchik Simona pasaykamunqa, amén. Tiyaykuychik turiykuna ñañaykuna, amén. Gloria al nombre de Jesús. Haykataq rimakuykunchik. Amén. Gloria al Señor. Aleluya, gloria a Dios, aleluya. Gracias, papallay, Diosnillay. Amén, turi ñañaykuna, Dios taytanchikpa sutinpi rimakaykamuykichik. Dios taytanchik saminchawasunchik. Gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi Dios taytanchikpa wasinpi kay turi ñañaykuna, gloria a Dios. Manam kaynata tarichu anchu huklaw lugarpiqa, gloria a Dios. Hay veces fiestakuna kan, mundano fiestakuna ratolla kusikurunku. Chaymanta hinalla llakiynin, waqaynin, pero ñuqanchikpaqa mana chaynachu. Kusisqa kay taytanchikpa wasinmanta kutikunchik. Dios taytanchik vidanchikta cambiaruptinqa. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa turiykuna, ñañaykuna, ima bendicionmi Dios taytanchik kay tarde bendiciykuwan ñuqa kani riki Huancavelicanmanta riqsiwankichik mayor parte. Hinaspapas ñañaykuna, turiykuna, manam ñuqaq testificakuraniraqchu. Gloria a Dios, aleluya. Bueno, principallankunata willakaykamusaq kay testimoniota Dios taytanchik maymantam urquwasqanta y imaynam kunan punchawkama kachkani. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa turiykuna, ñañaykuna, bueno, ñuqa kani riki Paucaray llaqtamanta, no, Huancavelica. Ñuqam mamaymanta quedarani como 9 años u 8 años mamay wañukura. Hinaptinmi huk tiyuy aparuwarqa wak Huanta llaqtaman, chaypi wiñarani ñuqaqa curakunapa, monjakunapa makinpi. 15 añoskama, bueno, chaypim ñuqa yacharani chay idolokuna adorayta, huk mamacha sutin karqa, Mama Socorro Perpetua Milagrosa nisqa. Chaypa puntanpi ñuqa qunquraq kani wawa kayniypi, porque kaychiki Dios nispay. Gloria a Dios, aleluya, pero chaymantam ñuqa yacharani Tayta Dios kuyayta. Gloria a Dios, aleluya. Hinas confesakuq kani chay curakunaman, gloria a Dios. Pero turiykuna, ñañaykuna. Ari, ñuqa chay monjakunap makinpi karani, pero paykunam ñuqapa laduypi fornicakuqku. Tiyuykuwan. Gloria a Dios, aleluya, pero chaynapim Dios Taytanchik ñuqata guardawara, pero waqaychaykuwara. Gloria a Dios, tal vez imapas pasawanman ñuqatapas kara, pero Diospa ñawinpim ñuqa karqani. Gloria a Dios, aleluya. Y chaynallatami turiykuna, ñañaykuna ya karqani 16 años. Hinaptinmi qunqaymanta papay qunqaruwara ñuqataqa. Hinaptin qunqaymanta papay rikurimuspan kutichimuwara llaqtayman. Gloria a Dios, chaymanta huk watallanmanmi terrorista yaykuruspan chay llaqtata chinkarachira. Chay mama Socorrotapas kañarura, haciendam chay curapa haciendan karqa. Gloria a Dios, aleluya. Chay curapam sutin kara Florencio Coronado. Chaymi chaypa haciendan iskay kara chaytam chinkarachira terroristakuna, turiykuna, ñañaykuna. Chaymi ñuqa kunankuna cuentata qukuni. Dios Taytanchik imaynam chaymanta urqumuwarqa. Quizá hinallapi kayman kara, hinatin terroristakuna apakuwanman kara, quizá manaña existiymanchu kara. Pero Dios Taytanchik mayna kuyakuqmi, turiykuna, ñañaykuna, mamanchikpa wiksallanmantaraq Dios Taytanchik akllakuwanchik. Chaymi ñuqanchik kaypi kachkanchik. Gloria a Dios, aleluya. Chayna turiykuna, ñañaykuna, llaqtayman kutirqamuni hinaspay chaypi kachkarqani hinalla ñuqa taytacha mamachata mañakuspay ñuqa riq kani católica iglesiaman ofrendata nitin ñuqa upallachalla pa allin papakunata apaq kani chay católica iglesiaman. Huk señora karqa risakuq kukata akuykus tragota tomakuykuspan sumasaq miski takiq gustawaq chayman riq kani. Chayna kachkaptiymi huk punchaw huk anciana Tayta Dios palabranta willaykuwara kay huk quintal azúcar, huk saco azúcar, chayna pisuyuqmi runtu chayamunqa yawar yawar ukuyuq nispa. Hinaptinmi chayna mana imapas huk warachu bueno chay horaqa. Gloria a Dios, aleluya. Chaymantam turiykuna, ñañaykuna pasarurachik iskay semana, tal vez una semanapas. Verdaderamente runtu chayaramura machukuna, hatunkuna, papatapas mikuykuna tukurura, tal vez kara cosecha cercaña chay. Gloria a Dios, hinaptinmi ñuqa nirani, kaychiki chay runtu, maypitaq chay evangelio kachkan, maypitaq chay hermanokuna kachkan nispaymi maskaspay iñikurani chay hora runtu manchakuywan turiykuna, ñañaykuna. Karqachiki, karqanichiki 18 años o 17 años. Manaram chay Huanta llaqtamanta kutimuspayqa unayraqchu karani llaqtaypiqa Tayta Diosman iñikunaypaqqa. Gloria a Dios, aleluya. Chaynapim ñuqa taytanchikta chaskikurani warmallaraq kachkatiy Dios taytanchik tariruwara turiykuna, ñañaykuna. Manaraq chay tiempoqa llaqtaypi cristianoq karqaraqchu achkaqa. Huk adobe wasichapim Dios taytanchik servikuraku, adoraraku, chaypi ñuqapas iñikurani Tayta Dios hinas tukuy sunquywan turiykuna, ñañaykuna. Ari manam llumpay taki yachaqchu kani ni tusuy yachaqchu kani, pero gustakuwaqmi tusuy, gustakuwaqmi takiy. Gloria a Dios, aleluya. Ñuqa chay Huantap kaspay takiq kani cebolla huertaschata. Gloria a Dios, aleluya. Chaymanta niq kani, imapaqraq mamay wachawara yakuman mayuman chuqaykuwam chaynakuna takiq kani. Gloria a Dios, aleluya. Chayna karani, pero taytanchikman iñikuruni hinaspaymi turiykuna, ñañaykuna, chaytaqa qunqaruni lliw imata huk Nuevo Testamento Biblia, chaywanmi ñuqaqa marqakusqa puriq kani. Dios taytanchikmi rikchakuwaq, ñuqawan kuska purichkaq hina, kuskachallañam purikuchkaq hina rikchakurqani chay iñikuruspay turiykuna, ñañaykuna. Gloria a Dios, aleluya. Chaynam turiy, ñañay, chayna tarikurani Dios taytanchik tariykuwarqa warmallaraq kachkaptiy. Y claro, chaymanta gracias a Dios taytanchikta agradecikuni, hasta matrimonioymanpas chayarani, taytanchik servikustin, esposoypas cristiano karqa. Kunan kaypi kachkaniku llapayku. Gloria a Dios, aleluya. Agradecikusqam kani. Chaykunamanta Dios taytanchikta. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa turiykuna ñañaykuna, claro, tiempo parisqanman diablo saqra a veces unquykunata churamuwaq. Hinatin a veces resentimiento sunquyman yaykururqa, llumpay llakikuy, diablo saqra traumawayta munara, callekunaman urquwayta munara, pasakuy, ripukuy wasikimanta, wak lukachakuna hina hawka tiyakunki, pipas rabiachisunkichu, qaqchasunkichu, diablo saqra chaynata ruwawara. Bueno, kay Limaman hamuruptiy, gloria a Dios, chayna kachkatiy turiykuna ñañaykuna huk taksachalla wasi tariraniku, chaypi huk pastor orakusqa, chaypim ñuqa tarirurqani chay pastor palabra predicaq, hinaptin chaypi orakuyta. Bueno, llaqtaypiqa Tayta Diostaq maskakuraniku huk libertad. Urqukunata rispayku ayunakuraniku, gracias mama. Ayunakuq kaniku sapa viernes, turiykuna ñañaykuna. Huk tiempo ñuqa unqururani, Nancy kachkarqa 8 años, 2 años tal vez. Chaypi hinaptinmi turiy ñañay chay descenso blanco nisqanwan unqururqani llumpay wañuypaq. Chaymi huk tiempo, huk punchaw rikukururqani kay mazamorra moradawan arroz con leche chapuykus chaynatam pasachirani. Hinaspaymi waqarani, totalmente waqarani, kunanqa wañusaqchiki nispa, porque niwaraku kayqa cáncer de principio nispa. Huancavelicatapas riy, Limata maytapas riy, kaywanqa wañunkim nispan niwarqaku. Hinaptinmi waqarani totalmenteta, wawaykunachi kanqa mana ñuqa hina mana wawayuq, chu mana mamayuq. Imaynataq taytay wawaykunata dejarusaq, paykunaraykuya kuyapayaykuay nispa waqaq kani sapa punchaw, o sea, sapa viernesmi lluqsiq kani ayunoman urquta, chaytam lliw hermanokuna riq kaniku, Tayta Dios mañakuq. Suma sumam Taytanchik presencian kaq chay tiempokuna. Chay iglesiapipas turiy ñañay, gloria a Dios, aleluya. Chayna kachkan manam sanuyakuranichu, hinam ayunachkaq kani, hinam cultomanpas richkaq kani, manam sanuyaranichu turiy ñañaykuna. Chaymi totalña, manaña ni llasaqwanqa pachawanpas pachakuqchu kani. Total herida, pasaypaq herida total karqani. Pasaypaqña karani tiyaykuspallay yanuchakuq kati, mayor kaq wawachay hay wawaqa imachakunatapas hinatin waqtanpalla yanuchakuq kani, chay waqaq kani, hinaspaymi chayaramura colegio qallaykura, cosecha qallaykura, hinatin hatun llaki hapiwara, kunan imaynam kayna kasaq nispay. Piensaruni turiykuna ñañaykuna, pastormanta llaveta mañakuykuni, hinaspaymi las 6 de la mañanata pasakuni iglesiata, hinaspaymi kayna altar kara kaspichakunawan ruwasqalla. Chayman hapikuykuspaymi tukuy punchaw waqarqani. Chaypim qalay qalay huchaytapas aqturqani wawa nacisqaymantapuni. Yuyarqanim hasta ima calamiruchakuna suwakusqaytapas. Chaytam lliwta Tayta Diosman willakurqani. Hinaptinmi turiy ñañaykuna maymantach palabra simiymanta lluqsimurapas. Manam pisiparanichu ni waqayta ni rimayta. Gloria a Dios, aleluya. Hinaptinmi karqachik las 3 de la tarde o las 4 pas chay horatam Dios Taytanchik Espíritu Santowan bautizaykuwara. Chaypim turiy ñañaykuna manam tantiakuranichu ni ima una vez tam taspiwara imata churuwawarapas. Gloria a Dios, aleluya. Hinaspaymi chaymantaqa tardeykuruni turiy ñañaykuna. Tardeykuruni hinaspaymi chaymantaqa tukuruni oracionta hinaspayqa sano lluqsikamuni turiy ñañay kanchu ni ima. Ni rupay, ni nanay, ni ima kanchu, ni kay kayna waliwan wakpiq walikunchik pachakuq kaniku chaypas total flojo rikurikurun turiy ñañaykuna. Gloria a Dios, aleluya. Chaynam turiy ñañaykuna achka kutitam Dios Taytanchik ñuqataq hampiwan, hasta gastritismantapas hampiwan. Huk tiempo kay uyay kiruwan punkikururinas manaña sanuyakurachu, chaypipas chaynam sipasllaraq kachkaptiy. Gloria a Dios hinatin mana pinqakuspa iglesiapi qaparikurani wasi juntata hinaptinmi kay cristalta hina chakita ñawichu uyaymanta urquruwarqa. Dios taytanchik hampiwan turiy ñañaykuna sapa kuti unquy imapaq hampiwan. Gloria a Dios, aleluya. Huk tiempo kaypipas wasaywan unquruni hinaspay kunanqa taytay apakuwaya kayqaya wawaykunata qhawani wasikipi qam serviqta kayqaya wiñarachini kunanqa apakuway kaypi waqachkani turiy ñañay. Gloria a Dios, aleluya. Hinaptinmi si hermanchik uyaychallan pasun rikuriykarqamun hinaspanmi umaymanta hapiykuspan niwan mana taytayqa warmiqa wañunqachu sipasmi sanuyachiy hampi. Gloria a Dios, aleluya. Turiy ñañaykuna, gloria a Dios. Chay taytanchik chaymantapas hampiruwan, gloria a Dios. Turiy ñañaykuna. Manam Tayta Diosqa verdaderamente kawsanmi payqa chiqapmi. Kay vidaypim ñuqa riqsini, kikiymi yachani riqsini turiy ñañay. Kay punchawkama sayaykachiwachkan hasta kay obrankama chayarachimuwan. Gloria a Dios, chaychu mana qatikuchwan, servikuchwan. Kanmi huk obrakuna, manam pero kanchu kaypi hina palabra. Yachachikuy. Kaypim yachachikuy kan. Gloria a Dios, aleluya. Ari ñuqa karani kay ura iglesiapi diakuna. Pero hinalla resentimiento sunquypi kara, rabiakuy, piñakuy, yacharanichu orakuytapas. Gloria a Dios, kayman chayaramurani Cepolliniman, ima sumaqmi chaypim siervanchik qallaykamun, qusaytam kuyasaq niy, wawaytam kuyasaq, llaqtaytam kuyasaq, aylluytam, nunca chaynata ñuqa mañakuranichu. Ta waynuchakuna takikuspay waqakuq kani bien. Alabanza waynuchakunata. Gloria a Dios, aleluya. Pero kaypim verdaderamente yachachikuy kan Diospa palabra. Agradecikusqam kani turiy ñañay. Gloria a Dios. Hinaspapas manam yachakuranichu Tayta Dios bendiciwananta. Kay viajekunamanpas aparullawan. Gloria a Dios, mana merecinichu chaykunatapas. Qhawamuni necesidadkunata chaypi. Yuyaqkuna, machuchakuna, wawakuna, claro kan tal vez qullqinku, kan tarpukuyninku, chakranku, pero vidankum kawsayninkum llaki turiy ñañay. Gloria a Dios, aleluya. Gracias Dios taytanchikman kachun turiy ñañaykuna. Gloria a Dios chaynaqa kaykamallaya testimonio turiy ñañay. Gloria a Dios. Dios taytanchik bendiciwasun. Amén, gloria a Dios. Gloria al nombre. Mayna sumaqmi Diosninchik hatunkunata obrata ruwan vidanchikpi. Amén. Sapakamapim. Gloria al Señor. Wakinchikpi, wakinchikkunatam aparamuwanchik chayna totalmente sufriqta, wakchata, hasta tayta mamanchikkunapa wischusqanta, wawanchikkuna wawallamantaraq llumpay sufrisqa kanchik wakinninchikkuna. Gloria al Señor. Hucharayku. Gloria al Señor, pero gracias a Dios, kaypi kachkanchik. Gracias a Dios, gloria al Señor, pay salvaykuwanchik. Gloria al Señor, sayariykuy turiy ñañay. Gracias, gracias Dios nillanchikman chaywan takiykusun hermananchik Santa corokunawan hamunanpaq. Gloria al Señor. Tukuy sunqumanta agradecesqachu kachkanki Dios taytaman. Gloria al Señor, hinaspaqa payta yupaychasun tukuy sunqunchikmanta. Gloria al Señor. Gracias, gracias Dios nillanchikman. Kuyay turillay Huchallanchik pampachaykuqman, salvo masilla. Gracias, Gracias Dios nillanchikman. Kuyay ñañallay huchallanchik pampachaykuqman, salvo masilla. Salvaqllanchik kutimuspanmi pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman wiña wiñaypaq. Salvaqllanchik kutimuspanmi. huñunakuykunchik. Gloria a Dios. Gracias, Taytallay. Amén. Turiykuna, ñañaykuna, kay horaspi salvakuykichik llapallaykichikta. Gloria a Dios. Aleluya. Kay horaspi ñawichaykichikta qimchiykuychik turiykuna, ñañaykuna. Dios Taytanchikta mañakuykusunchik. Gloria a Jesús. Aleluya, papallay, Diosnillay, kayqaya kay vidayku, taytay. Turiykuna, ñañaykuna, quizaya tardiñapas shayaramuranki, kay horaspiya sunquykita quykuy Dios taytanchikman. Kayqaya sunquy, kayqaya viday, ni turiy, ñañay, aleluya. Kuyakuq Dios taytallay, misericordioso Padre, kaypim kachkanki, taytay, qamya taytay, kay horaspi wawaykikunata. Kuyapayaykuwayku, llakipayaykuwayku, taytallay, Diosnillay, qamqa kaypim kachkanki. Qammi taytay, kuyakuynikipi aparamuwankiku kay sumaq wasikiman, Señor, aleluya. Kuyakuq Dios taytallay, kunan kay horaspi taytay, yupaychamuykiku, Señor, aleluya, gloria a Dios, aleluya. Qunquraspam asuykamullayki, qampa qayllaykiman Dios taytallay. Qunquraspam asuykamullayki, qampa qayllaykiman. Gracias ya kachun kay horas agradecikuni Dios taytanchikman kaykamalla ñuqawan ñañanchikpiwan. Amén, gloria al Señor, aleluya. Suma sumaqmi Diosninchik yupaychay. Haykataq rimakuykunchik michiqninchik Esther Castillota. Ñuqanchikwanña, gloria al Señor, aleluya. Gracias kachun Dios taytaman kay hatun bendicionninmanta turiy ñañay. Dios taytaqa suma sumaqmi, amén. Gloria al nombre de Jesús, chaynaqa ñuqanchikwanña, pastora Esther Castillo, gloria al Señor. Amén, Gloria a Dios. pastora. Gloria. Gracias, hermana Victoria. Amén. Tayta Dios aminchachun ñañanchiktapas. Amén. Haykam paypaq mañakuchkanchik. Mañakusun husanpaqwan. Amén. Tayta Diospa obranman rinanpaq. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Jesús. Dios ninchikyá saminchasunkichik. Llapaykichikta ñañallaykuna, turillaykuna. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Pim kawsan. Payman kachun gloria. Amén. Napaykuni, saludaykuni kay joven ima sutin paypa. Edgar Quispe, may llaqtataq kanki papay. Paucará. Haykam kusikunkichik Paucarawan Cabelica. Llaqta masinchikmi paypas, payri. Maymantataq pay. Ima sutin paypa? Alfredo. Sutinta siempre sutichankichik qamkunapas. Amén, Alfredo. Amén. Aleluya. Dios te bendiga, Alfredo. Amén. Y Edgar, ¿no? Edgar Quispe. Gloria a Dios. Kusikunchikmi. Haykam kusikunchik kay jovenkunawan. Amén. Paykuna misionerokuna Tayta Dios aparamun. Aleluya. Tayta Diospa obran ruwananpaq kaypi rikachkan. Pitaq pay? Lidia, Tayta Dios aminchasunki Lidia, payri? Rosita, Tayta Dios aminchasunki Rosita. Imanasqam pinqakuchkan Rosita. A ver, aleluya. Kanmi huk, aleluya, un niño, hay un niño, habla quechua precioso. Maypitaq kachkan pay. Amén. Ay, pay, qampas, Dios, Tayta Dios aminchasunki últimopi, amén. Pitaq pay. ¿Ah? Hermano Freddy, amén. Qué alegría, amén. Ima allinmi, ñañaykuna. Aleluya, nueva almakuna Tayta wasinman chayamuptin sumaqmi, allinmi, amén. Aleluya, kaypipas jovencitakuna, kaypipas aleluya, adolescentekuna, amén. Aleluya. Haykam kusikunchik. Amén. Aleluya. Gloria kachun taytanchikman. Amén. Paykunapas Huancavelica, kaymi taypa iglesianmi Huancavelica llaqtam kay. Amén. Pukulla Ayacucho, haykataq Ayacucho kaypi. Ñuqa kani Ayacucho, ayqa kachkan, achka kachkaniku. Amén. Santo, palmas para Cristo. Huancavelica, a ver. Huancavelica, Santo. Cusco, Cusco. Santo, Cuscopas achkallaña. Cusco, Puno, amén. Kaypi kachkanchik. Andahuaylas. Ayta Purímac, Andahuaylas, chayqaya llaqta kachkan. Amén. Kaypi kachkan. Ayacucho, Andahuaylas, Huancavelica, Cusco, Arequipa. Ayta Arequipa, ayta Arequipa, Puno, Santo, amén. Kaypi kachkanchik achka llaqta, amén. Haykam kusisqa ñañaykuna turiykuna rikukunchik, alabaychik Tayta Diosta. Alabaychik Diosninchikta ñañaykuna, amén. Aleluya, chaynallataq napaykusun, saludaykusun, paykunatapas, paykunam saludawanchik ñuqanchikta, ñañaykuna. Kunan kachkan Cuscomanta, Moqueguamanta, Apurímac, Huancayo, Kimbiri. Hayka kusikunchik. Amén. Llaqta masinchikkuna, kay Perú llaqta, hinaspapas kachkan napaykunchik Bolivia llaqtata, quechua masinchikkunata, waka Ecuador lawpi, Chile lawpi kachkan runasimi rimaqkuna. Amén. Kaypi saludawanchik Igor Valencia. Tayta Dios aminchasunki Igor Valencia Cuscomanta. Ñañanchik Sofía Sinsaya. Tayta Dios haykam saludanchik ñuqanchikpas. Amén. Cusco lawmanta. Paypas siempre mañapuanchik ñuqanchikpaq, ñuqanchikpas mañapunanchik paykunapaq. Amén. Sutinta uyariykuspam ñuqanchikpas, aleluya, mañapunanchik. Ñañanchik Cirila, amén. Aleluya. Paykunapas kachkan esposunwan waka. Aleluya, anta lawpi. Paykunapas Ankawasi nisqanpi, amén. Aleluya. hinaspam obrata ruwaykuchkanku, paykuna batallachkanku. Manam facillachu llaqtakunapi obra ruway, batallan, fuerte batallan, chaymi ñuqanchik mañakunanchik, wataman quizás yanapaq richwan, amén, yanapaq, yanapaq. Amén. Hinaspapas kachkan Néstor Maraza, Moquegua, turillay Néstor, Tayta Dios saminchasunki, lliw Moquegua llaqtata mana riqsinichu. Haykam riqsinkichik Moqueguata? Ñuqa mana riqsinichu, apawanki qam. Ah, mana riqsinichu, maycha ñannin, mayanchik purina, mana yachanichu. Moquegua. Arequipantarina, amén, gloria al Señor. Chayasunchik Moqueguaman kachkan runasimi rimaqkuna, quechua rimaqkuna kachkan Moqueguapi, amén. Gloria a Jesús. Jessica León, Apurímac. Dios taytanchik saminchasunki, Jessica León, amén. Martín Chigma, Cusco, achka Cuscomanta, Martín. Tayta Dios saminchasunkichik lliw Cusco llaqtata, amén, pastorninchik, aleluya, kachkan Cuscopi. Pastorninchik, pin kachkan? Gloria, achka kachkan, pero kachkan huk oficial, supervisor. Supervisor chumana, oficial presbítero. Aleluya, Cuscopi. Amén. Paytapas saludanchik, gloria al Señor, aleluya. Efraín Crispín, Huancayumanta, Filomena Morales, Kimbiri. Tayta Dios saminchachun Kimbiri llaqtata. Janet Quispe, Loaiza, Janet, Tayta Dios saminchasunki, Janetcita, capazchu pay Punomanta imaynaya, Fortunato Quispe, aleluya, Tayta Dios, uyachkankichik Fortunato Wallpa, huk Fortunato Quispe, amén, Cuscomanta, Yolanda Warchuari, Warwachi, amén, gloria al nombre del Señor, haykam kusikunchik, ñañaykuna, turaykuna, gracias tan junchik, Diosninchikman, aleluya, kay ñañanchikuna, turanchikuna, pay ñuqanchikwan kunan punchaw, palabra, Tayta Diospa palabran uyarikunankupaq, amén, gloria al Señor, saludanchik, Pastor Antonio Vilca, pay kachkan Cuscopi, amén, aleluya, Arequipa, Pastor Josué Carruz, amén, paykunapas kachkan, quechuata paykunapas kuyan, paykunapas atiendichkan, aleluya, Ayacucholawpi Pastor Nuevo Ari, amén, Ale, Cusco, Andahuaylas piñataqmi kachkan, Pastor Ninchik Agapito Echandía, amén, haykam saludanchik, amén, llapallan, amén, kaynapiñataq waka Huancavelica kachkan Cecilio Janto, Pastor Cecilio Janto, amén, manañam hamunñachu, manancha munanñachu ñuqanchikwan kayta imaynaya vidan, Pastor Cecilio, Tayta Dios saminchasunki, amén, amén, waka pay kachkan Acobamba nisqanpi, amén, gloria a Dios, amén, ñam takirunchikña Tayta Diosninchikman kusirukunchik, kusisqam kachkanchik ñañaykuna turaykuna, kunanmi Tayta Diospa qillqanta ñawinchasunchik, hinaspam manachu kan Biblian prestaykunki Bibliata mana kaptinqa, amén, visitakunaman, rantiykapuy, regalaykuy munaspaqa Bibliachata, amén, aleluya, almata kuyaspaqa chaynanchikmi, amén, gloria a Dios, aleluya. Cecilia kay jovenchakunaman Bibliata qawachiy, amén, misionerakunam pay kanja, quechuapi, ña karun Bibliawanña, amén. Hebreos capítulo 11. Imam Tayta Dios munan ñuqanchik iñiyniyuq kananchikta. Tayta Dios kuyananchikta. Lourdes Carvajal manachu kachkan chaypi, Lourdes? Mas kachkani Lourdes Carvajal, urgentemente, amén. Parlaykuyta munachkani paywan. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Ima allinmi Tayta Diospa makinpi kawsakuy. Ima sumaqmi ñañaykuna turaykuna. Amén. Gloria kachun Diosninchikman. Llapaykichikñachu? Gloria a Jesús. Kaynatam nin Diosninchik. Aleluya. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritumpa sutinpi. Ñawinchasun Hebreos capítulo 11. 11, Hebreos 11. Qamkunapas napaykunim, aleluya, Ocobamba llaqtata, ñañaykuna, ñañanchik Victoria Sarmiento, Familia Sarmiento, amén. Eunice, Tayta Dios saminchasunki. Gloria a Dios, amén. Achkam kay yaykumunku plataformanchikman, MM allin willakuy nisqanman, amén. Chaypi paykunapas edificakunku quechuapi yachanankupaq. Amén. Kaynata nin Diosninchikpa qillqan, aleluya. Iñiyqa suyasqanchikta chiqaptapuni chaskinanchikpaq suyaymi. Llapanchikchu liyichkanchik, ñawinchachkanchik huktawan. Iñiyqa suyasqanchikta chiqaptapuni chaskinanchikpaq suyaymi. Chaynataq mana rikusqanchik kaqta chiqappaq hapiymi. Iñiyllawanmi ñawpaq taytanchikkunapas Diospa allinpaq hapisqan karqaku, hapisqan karqaku. Iñiyllawanmi yachanchik kay pachatawan hinaspa tukuy ima kaqkunata rimayllanwan Diospa unanchasqanta. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Chaynaqa kunan qawasqanchikkunaqa mana kaqmantam ruwasqa karqa. Iñiyllawanmi Abelpas wayqin Cainmanta aswan allin sacrificiota Diospaq kañarqa. Chayraykum Diosqa allin ruwaqpaq hapispa ofrendantapas chaskirqa. Chaymi wañusqaña kachkaptinpas hinallaraq iñiyninmanta rimachkanchik. Iñiyllawanmi Enocpas mana wañuyta riqsinanpaq kawsachkaqllata hanaq pachaman Tayta Dios pusarqa. Chaymi paytaqa manaña tarirqakuchu. Manaraq apasqa kachkaptinmi Diospa munasqanman hina kawsasqanmanta willakuqku. Mana iñiyniyuq kaspaqa manam Diostaqa agradachwanchu. Ima ninmi? Mana iñiyniyuq kaspaqa manam Diostaqa agradachwanchu. Pipas Diosman asuykunanpaqqa chiqap kasqanta creenan, iñinan, creenantaqmi haykam maskaqninkunamanqa premiotapas qunqam Tayta Dios, premianantapas. Amén. Creenantaqmi haykam maskaqninkunatam, maskaqninkunamanqa premianantapas. Premiotan chaskinchik. Papay Diosllay, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Aleluya, Taytay, aleluya, papallay. Makichaykita uqarispayki niy, gracias, Taytay. Chay qam kachkanki chaypi. Aleluya, sasachakuypi, quizás llakipi. Entiendenkichu ima pasakusqanta kay mundopi. Aleluya, pero yachaykunan. Ima allinmi iñikuy, ima allinmi mañakuy. Gloria a Dios, Taytanchikqa kawsanmi. Taytanchikqa kawsanmi. Payqa ñuqanchikwanmi kachkan. Taytay Diosllay wischuy, llapa supay, llapa mana allinta, hinaspayki usay kay vidallayta Diosllay. Achkallaña mana iñiyniyuq purichkanku huchapi, Taytay. Qampa contraykipi sayachkanku, mana iñiyniyuq kaspanku, mana qamta riqsisuspayki, Taytallay. Aleluya, saminchawayku, saminchawayku Diosllay. Sunquykuman hamuy, mañakuy, mañakuy, hamuy sunquyman. Kunan Taytay, hamuy sunquyman. Almaymi, Taytay, yupaychasunki, kay espirituy, kay sunquymi, Taytay, yupaychasunki, kay sunqu qam quwasqayki, kay vida quwasqaykim, Taytay, yupaychasunki. Wischuy, llapa supay, llapa mana allinta, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Aleluya, aleluya. Gracias, Taytallay, gracias. Gracias, Taytay. Amén. Tiyachaykuy ñañallay. Turillay, gloria al Señor, aleluya. Siempre ñuqanchik ninchik, domingo punchawqa día especial ñuqanchikpa. Día especial. Wakinkunam tutallamantapas hamunku castellanuman. Hinaspa gozakunku, hinaspanku ayunakunku domingonpi, maskanku Tayta Diosta. Wakinkunañataqmi hamurun tutallamanta manaña hamunkuchu. Pero quechuakunaqa kaymi ñuqanchikpa programanchik, kaymi ñuqanchikpa cultunchik, especialmente runasimi rimaqkunaqa manam faltakamunkumanchu kayman. Kuyananchikmi Diosninchikpa obranta. Kaymi Diosninchikpa obran. Runasimikunapaqmi ñuqanchik willasun. Runasimi rimaqkunapaqmi kay Diosninchikpa qillqan. Tayta Diosmi kuyan ñañaykuna. Llapallan llaqta masinchikta. Paymi kuyan quechuapi. Mana ancha kanchu predicadorkuna quechuapi. Pero Tayta Diosta graciasta qunchik imaynam kay programa allin willakuy kachkan Perú llaqtapaq ñañaykuna. Llapallan llaqta Cusco. Aleluya, tukuy Huancavelica, Ayacucho, Apurímac, chaypim uyarinku. Aleluya, kay tutallamanta. Aleluya, Betel Radio, sapa tutallamanta, pero Betel Televisión kachkan las 6 de la mañana. Rikurankichikchu. Amén. Kunan las 6 de la mañana kan televisión niki Betelpi lluqsichkanchik tutallamanta a las 6 de la mañana. Kusisqa kachkanku achka quechuakuna, paykuna ña kusikuchkanku quechua rimaqkuna. Kay paypa paykunapa rimayninpi ñuqanchik yupaychanchik Tayta Diosta hinaspa paykunapas kusikunku. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Kay Hebreos uyar kay qillqa ñuqanchik iñisqan ñawinchasqanchik rimachkan iñiymanta. Iñiy es creer, creenanchikmanta. Amén. Ñuqanchik Iglesia de Cristo kananchik llumpay iñiyniyuq. Iñiyllawanmi sapa punchaw ñuqanchik allinta kawsasun. Iñiyllawanmi yachasun Tayta Diosninchik ñuqanchikwan kasqanta. Iñiyllawanmi sasachakuy hamuptinpas yachanchik Cristunchik vencichiwananchikta. Paymi vencichiwasun, paymi yanapawasun, paymi aleluya kay qillqata quwanchik. Imaytaq iñiy, iñiyqa suyasqanchikta chiqaptapuni chaskinanchikpaq. Imatam suyachkanchik? Cristunchikmi hamunqa, payta suyachkanchik. Quizás qampas suyachkanki, aleluya, chaskinaykipaq. Quizá mana qampa kanchu hawkayay o mana kanchu qampa vidaykipi kachkan unquy kanchu sanidad vidaykipi, pero suyaptiykiqa iñiptiykiqa Tayta Dios sanuyachisunki. Imayapas achkasunki, imaynaña kaptiykipas qam iñinki, chay prueba pasasqaykiqa pasaruqllam. Manam wiñaypaqchu kanqa chay prueba. Tayta Diosmi urquwasun ima sasachakuymanta, ima llakipi kaptinchik, imaynaña vidanchik mana mikusqa o mana qullqiyuq kaptiykipas, Tayta Diosmi iñiptinchikqa, suyaptinchikqa quwasun. Suyaptinchik. Amén. Al ima kachkanki quizás juiciopi, carcelman apasunaykipaq, capaz unquypi, desahuciado, imaynach kachkanki, utaq chiqnipakusunki pipas, pero ama chaymanta qam llakiychu, iñikuy. Suyay Tayta Diospi. Tayta Diosmi qamta kuyasunki. Suyananchiksi, suyaspanchikqa mana rikusqanchiktam rikusun. Mana rikusqanchiktam chiqaptapuni, aleluya, hawasun. Ñuqanchik hapinanchikpuni, Taytay rikusaqmi. Manaraq rikunchikchu ima paqarin pasakusqanta. Pero piensachkanchikña, kayta paqarin munani, qam kawsay quwaptiyki. Mana yachanchikchu, paqarin kawsasunchu imaynaya. Kapas kunan tuta manañapas akchichwanchu. Wañuypiña, aleluya, tarirukuchwan, imaynam achka, manaña akchinchu, achikyanchu, manaña, wañurukun. Pero sichu Tayta Dios quykuwanchik, achkiyta, paqarinpaq, imatam ninanchik, Taytay, gracias. Achkiytaraq quykuwanki, kawsaytaraq quykuwanki, kusiytaraq quykuwanki, llamkayniypas kachkan, mikunaypaqpas kachkan, Taytay, animalniypas kachkan, chakraykunapas kachkan, wasichaypas kachkan, Imamanta llakinki. Achkam kachkan llumpay saminchasqa, pero sunqunpi utaq siminman nin, kanchu, kanchu, qullqi, kanchu, imana kanqachu. Haykam ninkichik kachkanmi nispa. Kachkanmi. Alabay taytanchikta. Kachkanmi. Kachkanmi ñañallay. Chaymi a veces ñuqanchik kanchu, kanchu, kanchu. Mana kachkanmi. Hinaspapas iñinchikmi ñuqanchik manam faltawasunchu. Manam faltawasunchu. Iñiy, kusikuy, iñikuy. Manachu kan? Kapusunki. Haykam iñinkichik? Chaymi iñiy. Manaraq rikunchikchu, pero yachanchikñam kapuwasunmi. Quwasunmi Diosninchik. Kusikusunmi huk punchaw. Ayllunchikkunapas Cristonchikta chaskikunqa. Ayllunchikkunapas huchanmanta wanakunqa. Hinaspa wasinman chayamunqa. Hanaq pachaman chayanqa. Manachu Cristota chaskinqaku? Maymanmi rinqaku? Infiernomanmi rinqaku. Ñuqanchik mañakuchkanchik paykunapaq. Manachu munanku? Pero qam hinalla mañakuy, iñiylla iñikuy. Iñikuptiykiqa rikunki ñawiykiwan, kusichisunkim Tayta Dios. Tayta Diosqa kusichiwanchikmi. Haykam iñinkichik? Aleluya. Gloria a Jesús. Amén. Nintaqmi, iñiyllawanmi yachanchik. Kay pachawan hinaspa tukuy ima kaqkunata. Aleluya. Tayta Diosninchik rimayllanwan unanchasqanta. Chaynaqa kunan qawasqanchikkunaqa manam kaqmantachu ruwasqa karqa. Gloria a Jesús. Amén. Imaninmi Génesis 1.1. A ver, Génesis libro 1.1. Kaypi nin Tayta Diosninchik imayna kay pacha qallarisqanta. Manam pipas kanchu runa, qhari, ni warmi, ni pipas yachankuchu imaynataq kay pacha karqa, maymantam hamurun kay pacha, kay kawsaykuna imaynam pasarun. Kaypi nin Diosninchik qillqanpi tukuy imapas qallariyninpiqa Diosmi unancharqa hanaq pachatawan kay pachata. Amén. Tukuy imapas qallariyninpiqa Diosmi unancharqa. Imamanta, mana imamanta. Pim unancharqa? Dios. Pim unancharqa? Dios. Manam huk historiapi universal kanchu historia ni maypipas kay pacha huk runa, huk científico, huk yachay tukuq, huk filósofo pipas ruwasqan manam kapunchu. Kachkanmi respuesta llapallan runakunapaq pim kay pachata ruwarqa? Tayta Diosninchik. Tukuy imapas qallariyninpiqa Diosmi unancharqa. Hanaq pachatawan kay pachata. Imam kachkan hanaq pachapi? Kachkan wak rikusqanchik ñawiwan inti, killa, chaska. Amén. Achka kachkan. Aleluya. Planetakuna kachkan. Amén. Kay pacha mana imayuq. Hatun chawqa karqa. Mana imayuq kayna. Tutayaypaq pampasqan uku uku lamar hucham karqa. Diospa espiritunñataqmi yakukunapa hawanpi muyurqa. Diospa espiritun. Qam a ver, imaynaraq chay, amén, hatun chaqwa karqa, tutayaypa, ¿ah? Gloria a Jesús. Tutayaypa pampasqan uku uku lamar hucha karqa. Amén. Kaypi nichkan Abel saqrapa culpanpi. Pero saqraqa manam karqarachu chaypi. Saqrataqa Tayta Dios ruwarqa. Quizás karqaña angelkuna, mana yachanchikchu, aw. Amén. Manaraq kay pachapi kachkaptin. Pero, aleluya, Bibliaqa manam ninchu chaynata. Bibliaqa nin, qallariyninpiqa kayqa manam imapas karqachu. Aleluya. Tutayaypaq imaynaraq pampa uku uku lamar hucham karqa. Uku uku. Amén. Pero chaypi kachkarqa Tayta Diospa espiritun. Espiritun kachkarqa. Chayllas nirqa Dios akchiy hamunanpaq, achkiy hamunanpaq, achkiy hamuy. Hamurqa achkiy. Simillanwan mana imallamanta. Hinaptinñataqmi achkiy karqa. Diosmi chay achkiyta allin kasqanta qawarqa, hinaspanñataq tutayaymanta chay achkiyta rakirqa. Chaymi kaypi kan huk achkiy, huk tuta. Amén. Tuta descansanapaq, achkiy llamkanapaq. Amén. Gloria a Jesús. Pitaq chaykunata ruwarqa? Diosninchikyá. Manam pipas separayta atinmanchu karqa. Millay milla kayna imayna nisqanpi napas karqa chaqwa. Imataq castellanupi chaqwa? A desorden. Chaqwa, kayna, yaku, uku, uku. Tayta Dios ordenarqa hatun atiyninwan. Chaytam yachananchik. Manam pipas kanchu, maypipas, nima maylawpipas ninman kay pachataqa ruwarqa kay runa. ¿Sabes ima ninkum? Kayqa karqa evolución, explosión. Chaynaqa yanqam chay. Tayta Diosmi ruwarqa kay pachata. Gloria al Señor. Paypas chay achkiyta tutayaytapas rakirqa. Amén. Aleluya. Allin kasqanta qawarqa hinaspam tutayaymanta chay achkiyta rakirqa. Kay chaynatam qallarirqa. Amén. Iñiyllawan Tayta Diosninchik yachachiwanchik. Imayna kasqanta mana mana imallawan pay imatapas ruwan. Ñuqanchik atichwanchu ima ruwaytapas, pero iñiptinchikqa Tayta Dios qawachiwasunmi. Amén. Achkiyta suticharqa punchawan. Punchaw nirqa. Kaymi sutichan karqa punchaw. Pitaq chayta sutichanman karqa? Runa? Evolución? Mana. Kikin Diosmi nirqa, punchawmi sutin karqa. Tutatañataq, tutayaytañataq tutawan, tutayayta tutawan. Hinaptinmi tardeyaykuqmanta paqarinnintin tardeyaykuqman punta kaq punchaw karqa. Chaymantam Dios nirqa, yakukuna chakinaq vacío kachun, chaynapi yakukuna rakinasqa kananpaq nispa. Amén. Diosmi ruwarqa yaku rakinaq vaciota hinaspam vaciopa ukunpi kaq yakuta rakirqa vaciopa hawanpi kaq yakukunamanta, hinaptinmi chayna karqa. Yakukuna rakinaq viciotam Dios suticharqa cielowan, o sea, pay rakirqa. Kayqa chaqwa karqa, oh, pero karqa achki tuta kunanñataq kuska karqa, rakirun. Kay ukuta altuta. Amén. Gloria al Señor. Yakupas kay pachas más yaku, ñañaykuna, turaykuna. Yakulla yaqa, pukullam allpa. Imanasqataq mana yaku kayna taparuwanchikchu? Tayta Diosmi kay ordenta jun yakuta. Kay kamalla yaku. Mana yaykuwaqchu kayman. Kay pachapiqa wawaykuna, runaykunan kawsan. Yanqataq. Pero Tayta Dios piñarukun, yakuta kachaykamun. Kan inundación, marea, chaykuna. Pero Tayta Diosmi churan yakutapas kamachin lamar huchakunata ama lluqsimunanpaq. Porque aswanmi lamar hucha hatu hatun pachamanta. Waka nacionkunaman riptiymi kachkan, por ejemplo, Nueva York, Estados Unidos, chaymi yaqa kayna challa llaqta, kayna challa, pero kay lamar hucha. Lamar huchapa hawanpi kachkan chay llaqta. Pero si pasamunman, taparunman, tukuy lawninmanta. Sa, ñuqanchikpas yachanchikmi kay pacha, amén, redondo, quechuapi imataq, ruyrun kay pacha. Imaynataq kay pacha ruyru? Ruyru ya, kayna ruyru, hinaspa muyuchkan, muyuchkan, espaciopi, kayna, kayna muyuykuchkan. Ñuqanchikñataq hawkachalla kachkanchik. Amén. Tayta Dios churan chay, aleluya, ley de la gravedad nisqanta. Imayna quechuapi ley de la gravedad. Amén. Chay, chakinchik mana chaypi. Iman hinata kayna purichkanchik. Pero Avekuna iman sutin? Ave, aw? Quechuapi imataq Abel, ave. Pero wakinkuna chay phawachkan. Ankakuna, condorkuna phawachkan. Paykunaqa respetanchu rey de gravedad, porque Tayta Dios unancharon chaynata. Kay Diosninchikpa unanchasqanqa llumpay admiracionpaqmi. Hatunmi Diosninchik. Hatu hatunmi Tayta Diosninchik, ñañaykuna. Chaymi yupaychananchik Diosninchikta. Pay kawsanmi, ñañaykuna, turaykuna. Gloria kachun Diosninchikman. Chaymi iñiyllawan chaykuna yachachiwachkanchik Tayta Diosninchik. Amén. Hinaspam nin, siguisunchu kay yachananchikpaq. Siguisunchik, siguisunchik. Nin, amén. Yakikuna, yakukuna rakinaq vacío kachun nispa nirqa, amén. Chaypim rakirqa. Verso 7. Diosmi ruwarqa yaku rakinaq vaciota hinaspa vaciopa ukunpi kaq yakuta rakirqa vaciopa hawanpi kaq yakukunamanta, hinaptinmi chayna karqa. Yakukuna rakinaq vaciotam Dios suticharqa. Imatam suticharqa? Cieluwan, hinaptin tardiyaykuqmanta paqarintin tardiyaykuqtam iskay kaq punchaw karqa. Chaymantam Dios nirqa, cielupa ukunpi yakukuna huk hawaqllaman huñunakuptin chaki allpa rikurichun. Imam pasarura? Entonces kayqa yaku yari huntarqa. Amén. Chay Tayta Dios nirqa, waklaman yaku richik, waklaman, waklaman. Allpa kachun nispa. Amén. Amén. Chay allpaman rikurichira, hinaptinmi chay karqa, Diosmi chaki kaqta allpa nispa suticharqa. Pin suticharqa allpata? Diosninchik. Pero naraq sutichinman karqa allpata, cielota, chay rimayninchikkuna, quechuapi, inglés, tukuy español idiomakunapi, huklla. Hukllapuni kay pachapi. A ver, ñuqanchik piensarqanchik, imaynaraq rimanku wak nacionkunapi, pero ñuqanchikpa imaynam rimanchik, chaynalla rimanku, imatapas hawanku chaynata, pero huk idiomapi. Amén. Asno kachkan, ñuqanchik kanchik, ñuqanchik ninchik burro, aw? Castellanopi burro. Asno. Inglespiri imaynaya burro. Amén. Haykam yachankichik inglesta? Amén. Chinopi. Hinalla chay animal, ma huk animalchu, hina kaqlla animal. Tayta Dios hinarqa, hina kaqllata. Granukunapas, ñañaykuna, granukuna, papa, sara, cebada. Amén. Ari huk nacionkuna mana kanchu, ari papa kachkan, pero mana yachankuchu chunu ruwayta. Ñuqanchik peruanokuna yachanchik chunu, pero animalkunaqa ni aleluya kawsaykuna igual challa, tukuy lawpi. Mana nichwanchu, paykuna yachanchu trigo mikuyta, paykunaqa aswan masta, paykunaqa aswan tarpunku chay trigomanta harinata ruwanku. Tantataqa llapa challan mikunku tantata. Wakinkuna mana yachankuchu canchita, ñuqanchik yachanchik canchita. Imataq chay canchita? A ver, ay, miski miski kasqa. Ah, mana ya paykuna sarata ruwanku, pero avena, chay supapa, llutanta paykuna ruwanku, pero sarawan. Ñuqanchik sara kanchkan, ñuqanchik saramanta ruwanchik mutita, canchata. Amén. Amén. Ñuqanchik trigomanta ruwanchik imakunatam? Machka, pito nisqan. Amén. Paykunañataq ñuqanchik tantatapas ruwanchik trigomanta. Pero maymanta hamura chay trigo? Tayta Diosmanta, tukuy pachapaq. Tukuy pachapaq. Amén. Kay Perú llaqtapi, Perú llaqtapi allinta tarpuykuna wiñan. Por ejemplo, sara, maíz. Kay Perú llaqtapiqa Cuscopi imaynan chay allpa. Chay allpa alli allin Cuscollapi, mana Andahuaylaspi kanmanchu chayna sara. Ni Ayacuchopipas, Cuscollapi. Suma, suma sara, Cuscopi. Pero Estados Unidospi sara tarpunku. Pero chay saraqa wallpapaq manachu ruwanchik uchuchata chayna lluqsin. Paykuna miski miskita mikunku chay choclo nispa. Ñuqa nini, imataq kay? Chayaruni huykuan chayta ima ima chiwsipaq mikunanchu kay imam kay. Manam ñuqa kaytaqa mikunichu nispa. Wakpiqa huklayam, aleluya, saraqa hatun chayna. Manam kaypi tarpuniku, manam kapunchu nispa nin. Amén. Pero kayman hamurunku paykuna turistakuna imataq kay mikunku suma sumaqta chocllo nisqanchikta kisuwan. Paykunapas kan kisun. Para Perú llaqtapiqa manam paykunapa kisunqa ismusqa hina. Kaskan chay imanchi hongos hina, yanayuq hina, miskita mikuchkanku. Ñuqanchikqa chachata challaman chayqa ña malograsqaña wikutinchik. Ñuqa wikutini, ñuqa hawaykuni ima kayqa, tukuy clase queso imataq kay, ukun yuraq, ismusqa, verde, azul, imataq kayqa nam chukru queso. Ah, gustasunkichikchu? Ay, miskin kay queso. Ñuqaykuqa man chayna mikunikuchu, frescota mikuniku. Aleluya. Amén. Pero kan chaykuna tukuy kay mundopi. Chaymi yachanchik Tayta Diospa mundun kasqanta. Amén. Tayta Diospa mundun. Wakin allpapi mana kapunchu. Amén. Por ejemplo, Cajamarca lawpi animalkuna. Amén. Kan huk vaca, chawarunki vacata, yaqa 10 litros. Huk vacallamanta. Pero Ayacuchano vacaqa, Huancavelica peor. Aleluya. Entonces, kan chayna llaqtakuna especialista tarpuypi, vacapi, chayna, pero animalpas hukllam, tarpuypas hukllam, semillapas hukllam, ñuqanchikpas runakuna kanchik hukllam. Imataq diferencia? Wakinkuna llumpay yura yuraq blanca, ñawin verde, azul, pero ñawinqa igual challa ñuqanchikwan. Chukchanpas chukchan, pero huk color, pero chukchan. Ñuqanchik umanchik, sinqanchik igual challa. Manan kanchu huk runa, nichwanchu ima waqa wak diferente, manan kanchu, hukllam kanchik. Tayta Dios chaynatam unanchawarqanchik, llapa challan runata. Llapa challan runata hinaspam Tayta Dios kuyawanchik. Amén. Chaymi pay unancharqa. Amén. Kaypi ñuqanchik siguisunchik, qam yachanki. Amén. Verso 9. Chaymantam Dios nirqa, cielopa ukunpi yakukuna huk hawaqllaman huñunakuptin chaki allpa rikurichun nispa. Hinaptinmi chayna karqa. Diosmi chaki kaqta allpa nispa suticharqa, huñunasqa yakukunañataqmi lamar quchawan suticharqa. Chaykuna allin kasqanta qawaspanmi Dios nirqa. Qaway, kaypim qallaykunqa kay, amén, kay ima ninanchikmantam kama, estos, amén, kay semillakuna qallaykunqa allpapi. Allpamanta tukuy richkaq plantakuna mandarqa Diosninchik wiña wiña wiñamuchun nispa. Jurakuna, Diosninchikmi juratapas, aleluya, churan urqukunapipas. Jurakuna, tukuy richkaq sachakuna. Riqsinkichikchu sachakunata, jurakunata? Pim chayta ruwarqa? Diosninchikmi ruwarqa. Amén. Rurunpitaq murun kachun. Amén. Kaypi nichkan rurunpitaq murun kachun. De acuerdo a su especie. A su especie. Manam kichka plantasqa qumunmachu frutata, ni fruta kichkata, ni ham sarata tarpurunki, manam papa lluqsimunmanchu. Papapa semillan, papapaq. Sarapa semillan, sarapaq. Fruta semilla, uvas semilla, uvaspaq. Naranja semilla, cada unopaq. Chaytam churamurqa Diosninchik. Allpata rakiykuspa. Hatunchu Diosninchik icha manachu? Hatunchu taytanchik? Hatu hatunmi. Amén. Rurunpim churarqa, murun. Sapakama muhuwan, muhunman, chaynataq murunman hina. Muhuta riqsinkichikchu? Muhuqa semilla, ¿no? Cada uno muhunman. Ima sumaqmi quechuapi muhu, aw? Muhunman. Haykataq tarpukuyta yachankichik? Gloria a Dios, aleluya. Hinaptinmi chayna karqa. Allpamantam wiñamurqa tukuy richkaq qurakuna sapakama ruruman hina muhuyuq, chaymantaqmi ruruq sachakunapas sapakama ruruman hina muhuyuq, muruyuq. Chaymi allin kasqanta Dios qawarqa, hinaptinmi tardeyaykuqmanta paqarinnin tardeyaykuqman kimsa kaq punchaw karqa. Amén. Gloria a Jesús. Kimsa kaq punchawpim ruwarqa chay muhukunata. Chay muhu, aleluya. Imakunatam ruwarqa? Qurakunata, sachakunata, muhukunata, trigo, cebada, papa, chaykunata, wayta, ima plantapi muhuta. Amén. Gloria a Jesús. Chaymantam Dios nirqa. Uyariychik. Amén. Chaymanta imatataq ruwarqa? Ña kachkanña kay pachapi. Amén. Aleluya. Sachakuna, kachkanñataq muhukuna, kachkanñataq, aleluya. Imakuna? Qurakuna. Chaymantam Dios nirqa. Cielopi rikurichun kaypi kachkan chay kundurkuna. Amén. Cielopi rikurichun punchawtawan tutata rakinaq achkiqkuna, chaynapi watakuna, killakuna, hinaspa punchawkuna kananpaq. Chaykunayá cielomanta kay pachata kanchamuchun. Imakunata ruwachkan chaypi? Hinaptinmi chayna karqa. Hinaspanmi Dios iskay hatun achkiqkunata unancharqa. Maya chay karqa hatun achkiqkuna. Hatun kaqtam punchawpi akchinanpaq, taksa kaqñataqmi tutapi achkinanpaq unancharqa. Aleluya. Iskay chaskata. Mayqin chay chaska? Huk inti, huk killa. Killa tutapaq, inti punchawpaq. Ima hatunmi Diosninchik. Yupaychay. Chaykunam Tayta Dios ruwasqan. Chaykunatam Dios churarqa cielomanta kay pachata kanchamunanpaq. Punchawpipas tutapipas munaychakunanpaq. Hinaspa tutapas punchawman rakinasqa kananpaq. Diosmi chaykuna allin kasqanta qawarqa. Hinaptinmi tardeyaykuqmanta paqarinintin tardeyaykuq karqa tawa kaq punchaw. Chay tawa kaq punchawpim chay chaskakunata ruwarqa. Amén. Chaymantam Dios nirqa, yakukunapi paqarichun tukuy richkaq animalkuna paqarimuchuntaq. Imataq paqarichun? Challwakuna. Rikurichun lamar huchapi. Rikurichun. Piman kan lamar huchapi imam kan? Pescadokuna. Iman sutin? Challwakuna. Challwakuna, hatunkuna, taksachakuna, uchukchakunapas. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Ima sumaqmi chay churaykun. Yaku ukumanta lluqsimuchun. Amén. Animalkunapas. Diosmi unancharqa yakupi kaq hatun animalkunata. Hatunkuna chaynallataq kastamanta hina qasqunpi puriq tukuy richkaq urukunatapas unancharqataqmi altun pawaq animalkunatapas kastamanta hina chaykunatam Dios qawarqa allin kasqanta. Tukuy chaykunata bendecispanmi Dios nirqa achkallataña miraspa lamar quchapi yakukunaman huntaychik nispa. Mirachuntaq kay pachapi altun pawaq animalkunapas nispa. Chay karqa pichqa kaq punchaw. Hinaptinmi tardeyaykuqmanta paqarinintin tardeyaykuqmanta pichqa kaq punchaw karqa. Chay pichqa kaq punchawpim ruwarqa chay lamar quchapi ballenakunata. Amén. Hinaspa alto pawaq. Amén. Chay aves marinas chaykuna nisqanta. Urukunapas kanmi chay pay ruwarqa chay. Allinpaqmi ruwarqa. Amén. Entonces chay karqa pichqa kaq punchaw. Imaraq pasakurqa chay qanchis punchawpi? Kaypi qawanki qam imam pasakusqanta. Chaymantam Dios nirqa, qawankichikmi suqta qanchis punchawpi pay samarqa, kachkanchik suqtapiña. Chaymantam Dios nirqa, allpamanta paqarimuchun kastamanta hina tukuy richkaq animalkuna, uywa animalkuna, qhasqunqa puriq urukuna, tukuy richkaq purun animalkuna. Entonces, pichqa punchawpi lamar qucha animalkuna karqa, kunanñataq animalkuna kay allpapi, allpa patapi. Amén. Hinaptinmi chayna karqa. Diosmi unancharqa kastamanta hina purun animalkunata, uywa animalkunata, uywa animalkunata. Mam chay uywa animalkuna, vacakuna, asnukuna. Amén. Amén. Qhasqunpaq puriq urukunatapas Diosmi qawarqa chaykuna allin kasqanta. Chaymantam Dios nirqa, ¿ah? Chay suqta punchawpi. Runata ruwasun. Chaypi kachkarqa suma sumaqllaña chayta runata ruwasun ñuqanchikman rikchakuqta. Nirqa ñuqanchikman, imanasqam nirqa ñuqanchikman? Kachkarqa Cristo chaypi. Padre, Hijo, Espíritu Santo. Rimarqa, haykam alabankichik Tayta Dios. Alabay Diosninchikta, alabay. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Aleluya. Runata ruwasun nispa paykuna nirqa, ñuqanchikman kaqllata challwakunapi, altun pawaq animalkunapi, qhasqunpa purin urukunapi, chaynallataq tukuy richkaq animalkunapi munanchakunanpaq nispa. Autoridadta quykurqa runaman. Amén, runaqa autoridadniyuqmi. Atuqpas mana mikusunkimanchu, ni leonpas, ni allqupas mikusunkimanchu, kanillam kanirusunkiman. Amén. Pero autoridadta quykuwanchik. Ñuqanchik mandanchik. Amén. Aves del cielo, manam mas manchakuwanchik pasakunku. Aleluya. Diosmi runata unancharqa kikinman rikchakuqta qharitawan warmitawan. Unancharqa. Paykunata bendecispanmi Dios nirqa anchata miraspam kay pachaman huntachinkichik. Imam paypa voluntadnin karqa? Iskay huk qhariwan huk warmi juntanakuspa, casarakuspa kay pachaman juntananta. Chaypiqa kachkarqaku iskayllan. Kay pacha listuña kachkarqa, mana karqachu nacionkuna, llaqtakuna karqachu qallariyninpi. Chay sumaq jardín del Edén sutiyuqpi kachkarqaku kay pareja. Suqta punchawpi. Aleluya. Chayta yachachinaykichik qamkunapas. Chay mana allin runakunam purichkanku. Kayqa mam kanchu Dios, pim chay Satanasya. Kanchu Dios, pitaq nisuranki, kayqa científico nirqam, explosión, evolución. Maytaq, a ver, demuestraway imataq chay evolución, imanasqataq mana mono evolucionanchu kunankama. Ni ñuqanchikpas, amén, la humanidad no evoluciona. Imanasqa, somos creación de Dios. Amén. Además, chaykunaqa teoría. Imam teoría, ñuqa rimaruyman, kaynam, kaynam, pero no demuestro. Para que sea verdad hay que demostrar. Son teorías, pero lo que Dios habla es científico. ¿Por qué? Porque lo vemos con nuestros ojos. Ñuqanchik rikunchik chaynapuni Dios nisqan kasqanta. Imaynam kachkan lamar qucha, imaynam kachkan kaykuna, imaynam runa kachkan, imayna palabrapi nisqanpina chiqammi. Porque qawanchik ñawinchikman chayna kasqanta. Gloria a Dios, haykam alabankichik. Amén. Verso 29, chaymantam Dios nirqa, kay pachapi muhuyuq llapallan plantakunatawan muruyuq sachakunatam mikunaykichikpaq quykichik. Paymi ruwarurqa lliw chaykunata. Quykuykichik qamkunaman, altun pawaq animalkunaman, qhasqunpa puriq urukunaman hinaspa tukuy richkaq animalkunañataqmi mikunankupaq pastukunata quni qam paykunamanpas karqa. Chay, amén, león, tigre, chaykunam mikurqa pastuta. Adanpa tiemponpi pastuta mikurqa. Imaymantam chay, aleluya, atuqkuna, leonkuna aychata mikunku hucha chayamusqanmantapacha. Hucha chayaramurqa malograrukun lliw. Tayta Diospa munasqan manaña karqachu porque Satanás yaykuramuspa engañayta qallarirqa. Hinaptinmi chayna karqa, Diosmi qawarqa unanchasqankuna, unanchasqakunaqa llumpay allin kasqanta, chaymi tartiyaykuqmanta paqarinnintin tardyaykuqman suqta kaq punchaw karqa. Imay punchawpim Tayta Dios ruwarqa runata? Suqta kaq punchawpi. Chaymi qamkuna leynaykichik Bibliata. Ima tiempopim kay rakikurqa inti killa imayna ruwasqa karqa chaykunanka. Amén. Huk punchaw, kim iskay punchaw, tawa punchaw, pichqa chunka. Hinaspan chaymanta qanchis punchawmi pay samarqa. Chaynatam cielopa kay pachapas hinaspa chaymi tukuy ima kaqkunapas unanchay tukusqa karqa. Diosmi qanchis kaq punchawpi tukuy ima ruwasqankunata tukurqa. Hinaspam chay punchawpi tukuy ima ruwasqanmanta samarqa. Ñuqa piensani ñañaykuna, chay huk punchaw quizás mana karqachu huk punchawlla, quizás karqa huk wata. Pero paypa ninmi palabranpi, paypaqa huk punchaw yaqa waranqa wata hina. Waranqa wata huk punchaw hina. Manam yachanchikchu, pero tiempo, tiempo. Huk tiempo, otro tiempo, qanchis tiempo. Chay último tiempopi pay samarqa. Amén. Qanchis kaq punchawta bendecisqa karqa. Aleluya. Kikinpa punchawninpaq sapaqcharqa. Chaymi domingo punchaw paypa punchawnin. 7 días, qanchis punchaw. Imata ruwananchik? Sapaqchananchik. Yupaychananchik Tayta Diosta. Asuykunanchik Tayta Diosman. Obranta ruwananchik. Kawsanmi Diosninchik. Imaynataq wakinkuna hamun temploman martesta, juevesta, mana hamunchu domingonpi. Gloria a Dios. Pero gracias qam chayaramunki. Qampaqmi, qammi saminchasqa kanki. Hinallam hamunayki domingonpi, martesninpi, juevesninpi, ñañallay, turallay. Chaypim pay, aleluya, bendecirqa, sapaqcharqa chay punchawta, tukuy ima unanchasqamanta samasqanrayku, kaynatam Tayta Dios unancharqa hanaq pachatawan kay pachata. Kay ñuqanchik leesqanchik hinata, ñawinchasqanchik hinata. Yachankiña. Huktawan leenayki wasiykipi, huktawan sumaqta leenayki. Imakuna, aleluya, primer día kasqanta, segundo, huk punchaw, kimsa punchaw, mayqinkunam karqa. Hinaspayki qillqanayki, yachanaykipaq, predicanaykipaq, yachachinaykipaq wawaykikunamanta. Wawaykikuna saqrawan ukunpi kaspa, vidan kayna kanchu, Dios kanchu imapas. Pero chayna wañuspaqa maytam pasanqaku? Infiernoman rinqaku. Pero sichu paykuna riqsinqa Bibliata, hamunqa kuyakuynin Tayta Diospaq. Hinaspam paykunapas salvakunqa, ayllunchikkunapas salvakunqa. Amén. Aleluya. Chaypim, aleluya, Adán kachkarqa. Amén. Kaypim willakamun imayna, kaypiqa ña historiaña. Amén. Verso, amén, kaypi, amén. Verso 5, capítulo 2, Génesis 2, 5, manaraqmi ima sachapas nitaq qurakunapas karqaraqchu, Tayta Dios manaraq parachimusqanrayku. Amén. Kachkarqa semilla, amén. Qurakuna, manaraq para hamurqachu. Amén. Nitaqmi runapas llamkananpaq karqachu. Aswanqa allpamantawan yaku waspimurqa kay pachata muyunanpaq. Aswanqa allpamantam yaku waspimurqa kay pachata nuyunanpaq. Imaynataq chay allpamanta waspimurqa? Amén. Chay lamar qucham hamun allpaman. Amén. Eso es el gas. Imaynam yaku timpurun lluqsimun el agua, chaynam waspimun, aw? Chaynam lamar quchapas waspimun. Kay Lima llaqtam es húmedo, waspimuchkan yaku. Chaywan rigakurqa aswan mas chiki hamun waspimuq, hinaspa manaraq para karqachu, chayllawan rigakuq. Gloria a Dios, allpakuna. Amén. Pero kutiykusun kay iñiymanta ñañaykuna. Amén. Kutiykusun imaynam kay qallariyninpi Diosninchik imatapas ruwarqa mana imamanta. Amén. Gloria al Señor. Amén. Verso 3, kachkanchik, verso 4. Verso 3 nirqa iñiyllawanmi yachanchik kay pachata, kay pachatawan hinaspa tukuy ima kaqkunata rimayrillanwan Diospa unanchasqanta. Chaynaqa kunan qawasqanchikkunaqa mana kaqmantam ruwasqa karqa. Chaymi verso 11, verso 3. Imawanmi ñuqanchik chayta yachanchik? Iñiyllawan. Haykam iñinkichik Tayta Diosninchik kay obrakuna ruwasqanta, kay pacha, lamar qucha, imakuna kay qurakuna uqarisqanta, kay inti killakuna ruwasqanta. Imawanmi ñuqanchik iñinchik? Uyarikuspanchik. Iñiyllawan mana imamanta. Y verso 4, imatam niwachkanchik Tayta Dios? Valinmi iñiyniyuq kananchik. Iñisunchik Biblia nisqanta. Iñisunchik ñañaykuna, turaykuna, Tayta Dios willawasqanchikta. Verso 4, iñiyllawanmi Abelpas wayqin Cainmanta aswan allin sacrificiota Diospaq kañarqa. Chayraykum Diosqa allin ruwaqpaq hapispa ofrendantapas chaskirqa. Chaymi wañusqaña kachkaptinpas hinallaraq iñiyninmanta rimachkan. Imaynam karqa Abel? Abel yacharqa Tayta Diosta kuyaspa ofrendan apayta. Pay yacharqa sunqunpi iñirqa Tayta Dios agradakunanta, Tayta Dios kuyapayananta, vidan saminchananta, hinaspa aparqa sumaq ofrendata. Paypa karqa Caín sutiyuq huk huk wayqin, aw? Huk wayqin karqa Caín, pero Cainqa karqa rebelde, horrible, carácterninpas millay millay. Mana Tayta Diostapas kuyarqachu, mana karqachu temor de Dios. Pero Abelpaqa kuyakuynin, temor de Dios, respetarqa Tayta Diosta. Apana chayaramun ofrenda hora, ofrenda tiempo chayaramun. Aparun sumaq. Imata apasqa? Pay karqa sumaq carnerota. Carneronta ofrecenanpaq. Pero turin wayqin, wayqin, wayqin. Abelñataq karqa labrador de tierra. Amén, chakrasapa. Ay, hamurun ofrenda qunapaq. Apasaq kayta. Kamutikuna kachkarqa chaypi yaqa tumpay malograsqa, ismusqa. Sarakunapas imatapas mana akllarqachu. Tayta Diosmanqa allintam qunanchik. Allintam paymanqa qunanchik. Manam sobratachu ni chayna kaspaqa Cainmi kanchik. Ñuqanchikqa kananchik Abel. Amén. Imam kananchik ñuqanchik? Abel kananchik. Gloria a Dios. Abel, Abelchu kanki Abel. Chiqapchu. Entonces, gloria a Dios. Apaykamurqa. Tayta Dios mana chaskirqachu ofrendata. Pero Cainpa ofrendanta mana chaskirqachu, pero Abelpa ofrendanta chaskirqa. Kuyarqa, kusikurqa, imaynaya chay karqa, capaz Tayta Dios hamuq ofrenda qawaq. Hinaspa, amén, kuyapayaykurqa Abelta, Cainta mana kuyapayarqachu. Caín piñakurqa, piña piña chuyakurqa. Hinaspa nirqa, kunanmi sipisqayki qamta. Imaynam kanman chayna runa? Envidiollawan, envidiollawan sipisqayki. Chaypi pasar hakuchik pukullamusun campopi, hakuchik, hakuchik. Engañollawan aparusqa campoman. Gloria a Dios, aleluya. Chay campoman aparuspa wañurachisqa. Hinaspa chay yawarnin chaqchusqa karqa chaypi hinaspas hayasqa alman Tayta Diosta. Hinaptin hayarqa Tayta Dios Cainta, Caín, maymi wayqiyki Abel. Ima? Maycha? Yachanichu ñuqa? Ñuqa pay guardaqchu kani, cuidaqchu kani, imamá? Ah, yachanichu. Pasakusqa piña piña. Chaymi nirqa, kunanqa huchaykiqa hatunmi. Sipirunki. Chaymi entonces ñuqatapas mayta riqninchiki sipiwanqa nispa llakiwanña pasarqa Caín. Chaymi Cainpa razan caninista, mala razakuna, piña piñakuna, guerralla, chay terroristakuna. Cainpa razan. Ñuqanchikpas karqanchik quizás Cainpa razan, pero Cristunchik akllaykuwanchik, Cristunchik musuqyaykachiwanchik, Cristunchik urquykuwanchik chay millay razakunamanta, hinaspa yawarninwan mayllaykuwanchik. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria a Jesús. Aleluya. Entonces ñañaykuna, ima hatunmi Diosninchikpa qillqan. Ima allinmi ñañaykuna turiykuna. Iñiyllawanpay, qamkuna iñinkichikchu. Ñuqanchikpas ofrendata qunanchikpaq yachananchikmi. Taytay kay ofrenday qampaqmi. Iñinim taytay qam agradakuy kay ofrendaywan. Qam mañakunki diezmoykita, taytay apamuyki diezmoykita. Iñiywan pay mañakusqanta. Palabra niwanchik, palabra nisqanta iñinanchik. Palabra nisqanta iñinanchik. Haykam iñinchik Tayta Diospa palabranta. Iñiy Tayta Diospa palabranta. Gloria al Señor, aleluya. Hinaspapas nin, iñiylla, iñiyninraykullam, iñiyninraykullam, ñañaykuna, Enocpas mana wañuyta riqsinanpaq kawsachkaqllata hanaq pachaman Diospa pusasqan karqa. Chaymi paytaqa manaña tarirqakuchu, manaraq apasqa kachkaptinmi Diosqa munasqanman hina kawsasqallanta, aleluya, kawsasqanmanta willakuchkanku. Pimanta? Enocmanta. Kasqa huk runa Enoc. Tayta Dios agradonpaq kawsaq Enoc, kawsasqallata Tayta Dios aparikurqa. Maskarqaku, maytaq Enoc, maytaq, maytaq. Pero Tayta Dios aparqa. Imaynam Eliastapas apakurqa kawsasqallata. Paykunas kutimunqa gran tribulacionpi kay pachaman, hanaq pachamanta. Llapallan runakuna yachan, tukuy idiomapi yachan imayna pi karqa Enoc, pi karqa, aleluya, Elías. Amén. Moisés. Paykunam chinkasqa karqaku kaypi. Nin Biblia, kawsasqallatam aparqaku. Gloria a Jesús. Imayna Cristonchikpas hatarirqa ripukurqa, paykunapas pasarqa, chaykunam ñuqanchik iñinanchik. Tenemos que creer. Manam ninaykichu, imas kayna kanqa, imas chayna, mana. Chay Tayta Dios munan iñinanchikta. Iñinanchikta munan Tayta Dios. Gloria kachun Diosninchikman. Iñinanchikta munan. Hinaspapas nin kaypi, aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Amén. Noé, verso 7. Iñiyllawanmi Noeypas hamuq punchawkunapi imakuna pasakunanmanta Dios willakuptin payta kasukuspan arcata ruwarqa ayllunkuna chaypi salvakunanpaq. Hina chay iñiyllawantaqmi kay pachapi kaqkunatapas condenarqa hinaspa allin kawsaykunata chaskirqa. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Génesis capítulo 6, verso 13. Amén. Hawaykusun kay pasajita. 6, imaynataq hatun iñiyniyuq karqa. Amén. Aleluya. Noé, ¿no? Noé. 6, 13, 7. Kaypi kachkan imayna Noé arca ruwasqanmanta. Tayta Dios rimapayaykurqa, imayna ñuqanchiktapas niwanchik. Wawallaykuna, sichu qamkuna kasukunkichik qillqayta, imatapas mañakuychik, ñuqam qusqaykichik. Niwanchik Tayta Dios. Haykam iñinchik chayta? Iñinanchik, palabranta kasukuspanchik, ima munasqanchikta, ima necesidad kasqanta mañakunanchik. Mañakunanchik. Palabram kachkan ñuqanchikpaq. Palabram kachkan iñinanchikpaq. Palabram kachkan ñañallaykuna paypa makinpi allin kawsananchikpaq. Pero chaytam iñinanchik. Kaypim kachkan historia de Noé. Hawasiykipiña leenki. Imaynam kay Noé willakurqa huchasapa runakunaman. Chay tiempopis runakuna huchaman yaykururqa. Vidan karqa waqllikuy, droga, qaripura, casaraqku, puñuqku warmi pura. Millay, millay vida. Poder en la sangre de Cristo. Amén. Poder en la sangre de Cristo. Aleluya. Entonces, pay nirqa, huchaykichikmanta wanakuychik. Hamunqam diluvio. Imayna ñuqanchik nichkanchik, huchaykichikmanta wanakuychik, hamunqam gran tribulación. Llumpay sasachakuymi chayamuchkanña kay pachaman. Chayamunqam gran tribulación, ñañaykuna, turaykuna. Iñinchikchu mananchu, iñinchikmi, iñiyllawanmi ñuqanchik kawsachkanchik, purichkanchik, iñiywanmi kay palabrata predicachkanchik, runakuna huchanmanta wanakuspa salvakunanpaq, qispinanpaq alman, aleluya. Chayna Noé nirqa, wanakuychik. Mana nunca pararqachu chay, iman sutin chay, imaynam rigakurqa samaywanchu ima? Allpa, imawanmi? Waspillawan, waspillawan. Pero mana altumanta pararqachu. Pero Noé nirqa, hamunqa diluvio. Chay sasachakuy hamuqpas manam nuncapas karqachu. Chayraq chayamunqa. Chay sasachakuyqa kanqa achachallaw. Pero ñuqanchikqa ripukusunmi. Iglesiaqa, sichu qam Cristota chaskirunki, sichu qam ñañallay, turillay, Cristowanña kawsachkanki, batallachkanki, tukuy sunquykiwan maskachkanki, ayunakuchkanki, willakuchkanki kay palabrata, ama kankichu rumi sunqu, ripukusunmi hanaq pachaman. Haykam iñinchik? Iñiyllawanmi purinanchik kawsananchik ñañaykuna. Entonces, kaypi kachkan ejemplo. Paykuna iñirqachu. Hinaptin nirqa Tayta Dios, arcata ruway. Chay arcapim churanki aylluykita, animalkunata, lliw. Purinki chay. Chay tukuruptiykim parachimusaq. Kay puchukanqa kay huchasapa runakuna. Yanqatam kawsayta quykuni kay millay purinanpaq. Paymi dueño vidaykipi. Manam tayta mamaykichu, pay Diosmi dueño. Tayta mamapapas, pipaqpas, paymi dueño. Paymi kawsayta quwanchik. Paymi, aleluya, juicioman apawasun. Paymi papanchik. Paymi dueñonchik. Diosmi ñañaykuna, turaykuna. Dios, taytanchik, papanchik. Paymanmi ñuqanchik cuentata apasun ima ruwasqanchikta. Pay libertadta quwanchik kay pachapi imatapas ruwananchikta. Librem kanchik. Apocalipsis libropim nin, munaspaykichikqa hanqachakuychikraq. Munaspaykichikqa chuyayaychik mastaraq. Librem churawanchik. Amén. Juicioman apawananchikta. Pero iglesiaqa chuyayananchik kunanpuni paywan ripukunanchikpaq. Imaynam arcata churarqa wankunapaq, Tayta Dios yupaychaqkunapaq, chaynam kay arca Tayta Diospa iglesia. Kay palabram arca hina. Kasukunapaq, kasukunapaq. Paykuna mana kasukurqakuchu. Hamuykunsi diluvio. Paykuna nirqa, imas paranqawan. Yanqa rimachkan insultarqaku, rumiwanraq chamqaytapas munarqaku, imaynaya. Qamkuna ya mana churikurqankichik. Aleluya, qam rimapayaykunki Cristomanta. Satanás piñakun, aw. Wakin llaqtakunapi rumi thapinku. Mana munanikuchu. Ñuqakuqa munaniku Satanastam. ¿Ah? Taytacha mamachaykun. Katolikon kaniku. Tusukuyta munaniku. Huchapakuyta munaniku. Iman hukusunki. Infiernomanpas chayakusaq. Ninku. Paykunachik yachanku. Pero ñuqanchikqa cumplinanchik kay palabra predicayta. Entonces Noé predicaptinpas nirqakuchu, mana ima paramunqa, nunca paramurqachu. Chay ninqa, imas Cristo hamunqa, mana hamunqachu. Ima gran tribulación hamunqachu. Hamunqa, hamunqam, hamunqam. Iñisun, iñisun, maskasun Diosninchikta, consagrakusun vidanchikta, ñañaykuna, turaykuna. Ima pasakurqa karqa? Qallaykamun lluvia, lluvia, tempestad hina para fuerte, fuertita. Yakukuna huntayta qallaykun, imaynaraq karqa chay tempestad. Diluvio. Paykuna ya kaypiña, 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 manaña salvakuyta atinkuñachu. Corriyñaña rinku arcaman, Noé, Noé, kichaykuway, kichaykuway, Noé. Imatam nirqa Noé? Ma atiymanchu. Kaytaqa punkuqa mandachkan Dios kikinmi. Paymi punkuta wichqarun. Paysi wichqasqa punkuta. Manaña yaykunankupaq. Chaymi nin, uyarichkankichikchu. Chaymi nin Mateo libropi, Juan libropipas. Amén. Aleluya. Kachkansi huk yachayniyuq warmi, mana yachayniyuqkuna. Yachayniyuq sumas kachkan Diosninta. Warmi necia nin castellanupi, amén, paykunañataq munasqanta ruwachkan. Pum chayaramunqa Cristo, paykuna pasakusun, quedarunqa. Taytay, kay haya nirqaku, kasitita mana, punkuqa wichqasqaña. Punkukunan kicharayasqa kachkan. Punku kicharayasqa kasqanrayku, ñuqanchik mañakusun mastaraq. Mañakusun mastaraq. Gloria kachun Diosninchik. Mañakusun mastaraq. Chaymi paykuna wañurqa. Maypi? Cienegapi, yakupi, ukupi, para ukupi. Huchapi wañunqaku wakinkuna. Ama qam wañuychu huchapi. Wanakuy chiqapuni hinaspa iñikuy kaypi. Iñikuy kay nisqanpi. Wiñay kawsayniyuqmi kanchik ñuqanchik. Tayta Diosmi kuyawanchik. Chaymi rimapayawanchik claruta vidanchikta. Aleluya. Ñuqanchik yachananchikpaq. Qam Cristota chaskikuyta munanki, sayariykuy. Consagracionman yaykuyta munanki, sayariykuy. Makiykita huqarispayki chaskikuy Cristota. Hamuy kay altarman. Aleluya. Taytallay, salvay almayta ni. Papallay yachachiway iñiyta quway mastara. Iñiyta quway mamkanchu iñiyni ni. Irakama arriba vaya saya. Urikima arriba vaya. Aleluya, gracias qillqaykimanta. Gracias papallay. Qammi kanki dueño kay pachapi. Vidaypaqpas taytay. Qam sapallaymi, sapallaykim kanki taytayku, papayku, Diosniyku. Urri leve, rimapayay Diosninchikta, rimapayay, rimapayay taytanchikta, rimapayay. Diosllay, papallay, gloria kachun. Aleluya, aleluya. Almaymi alabasunki taytallay. Almaymi yupaychasunki. Yupaychay, yupaychay. Taytay kuyaykim. Kuyaykim papallay, kuyaykim. Chaskiykim papay. Yachachiwanki allinta. Irakama arriba vayasaya. Papay pampachaykuway huchayta. Chuyayaykachiway taytay. Qamtam ñuqa suyachkayki. Iñikunim taytay qillqaykipi. Iñikunim qam kutimunaykita. Iñikunim Diosllay. Y requeme rebebeyasaya. Aleluya, aleluya. Wischuy mana allinta taytallay. Wischuy supayta mana iñiykunata. Quway iñiyta. Agradakuy vidaywan taytay. Quway iñiyta mastaraq quway iñiyta. Oh, requema arriba vaya saya. Aleluya, aleluya. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza. Aleluya, taytay, Diosllay. Oh, Jesús. Yupaychay chaypi. Aleluya, chay plataforma ukupipas ni. Aleluya, ñuqa corrichkani, kayman wakman richkani, pero manam allinchu kawsachkani. Yanapaway, Chuya Espíritu huntaway. Chakiykiman hamusaq, mañakusaq qanman, taytay. Qanwan kawsayta munani, Diosllay. Mana maymanpas riyta munanichu. Makiykipim kawsayta munani. Yanapaway, taytay. Qam kutimunkiña. Listollañam kayta munani. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Aleluya, aleluya, aleluya. Urikima arriba vayasaya, taytay. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki, kaypim kachkanki, Jesucristo, kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo, kaypi kachkanki. Cristo, kaypim kachkanki. Ari taytay kaypim kachkanki. Urakamaya shile bebé. Aleluya, gracias taytay. Kuyakuyniykimanta, llakipayakuyniykimanta. Yachachiwayku mastaraq taytay. Qillqayki yachanaykupaq, qillqayki apanaykupaq nin. Runa masiykuman, taytay huchapi kawsaqkunaman, llakipi puriqkunaman, quway Chuya Espirituykita, bautizaway Chuya Espirituykiwan. Iñinim niy, iñinim taytay, qammi quwanki Chuya Espirituykita, kay último tiempokunapim quwanki, rimachiwanki qillqaykita, usankim vidayta taytay campo blancokunapi, usay vidayta. Aleluya, aleluya taytay, qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Gracias taytay, gracias papallay. Amén. Yachaykuychik, sitichaykichikman ñañallaykuna. Tayta Diosmanmi gracias tajunchik. Aleluya. Gloria a Jesús. Aleluya. Saludokunaqa hamuchkan. Gloria al Señor. Aleluya. Amén. Aleluya. Gracias Cristo. Amén. Mañakusunchik ñañanchik Berta. Amén. Aleluya. Umanmanta hamuchkan yawar poder en Jesús. Amén. Pero chaskiykukusunraq saludokunata. Amén. Norma Galindo, haykam saludankichik Norma Galindo, taytay, paytapas chaskikunchik llapallan kay plataforma ukumanta ñuqanchikwan allin willakuywan. Amén. Gracias Norma Galindo, Abigail Wauya, Albert Andagana, Víctor Yaya, Wilson Gallo, Gloria a Dios, Bruce Robin, Wilmer Mamani, Eusebia Cuya, haykam Eusebia ñañallanchik Eusebia, Tayta Dios saminchasunki ñañallay, Karina Condo, Débora Sánchez, Regina Astupillo, amén ñañallay Regina, amén. Suyachkaykupkun Diosninchikpa wasinpi, Mariela Colaca, Santos Félix, amén. Gracias, amén. Haykam qamkuna gracias ninkichik, amén. Kunanmi mañaykukusun paykunapaqpas, amén. Kay manaraq qallarichkaptin hamurqa achka saludo kunanpas tukupaypi, amén. Mañaykukusun, aleluya, ñanchik yaninapaq paypas kachkan gripiwan, llumpay gripiwan. Pero ñañanchik Berta, amén. Aleluya, está malita. Berta, amén. Makichaykita uqariy Berta, qamkunapas, ñañallay Yanina, hermana Paulina su mamá, Nazaria, ñañanchik Nazaria, capaz ripukunqañapas, aleluya. Pero wasinman chayaruyman aparuankiman, amén. Gloria a Jesús, paypaq mañaykukunaypaq. Gloria a Jesús, aleluya. También por Leonarda, amén. Papallay, Diosllay, aleluya. Maymanmi risaqku, taytallay. Principalmente hawayki wawayki Berta, papallay. Wawayki kuyasuqniyki wischuy saqrata, wischuy mana allinta, hira kama riba yasaya. Payqa allinmi kachkan, taytay. Saqra engañachkan chay yawar quizás, aleluya. Pero taytay, chay heridankunata sanuyachi. Qanmi hatun kanki, qanmi kanki taytay, ñuqaykupa Diosniyku. Hira kama riba yasaya. Taytay, churay makiykita, wischuy saqra mana allinta, wischuy taytallay. Aleluya. Churiyki Jesucristopa sutinpi mañakuyki taytay paypaq. Taytay, ñañay Paulinapa mamanpas, ñañay, aleluya, Nazaria, yanapaykuy taytay Nazaria, wawayki, kuyaqniyki, serviqniyki, taytay wawaykikuna, ñañay Yanina, papallay, sanuyachi, glorificakuy papay, wawaykikunapi glorificakuy, ñañallay Leonarda, amén, kay wawaykikuna, saludukuna apachimuqkunapaqpas, mañakuykiku, allinta kawsachi, paykunatapas predicachi taytay, qam kutimunkiña, qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Amén y amén. Tayta Diospa llaqtanmi nin, amén. Ñañallaykuna, turallaykuna, Tayta Dios saminchasunkichik. Aleluya. Martes punchawpi tupasunchik en vivo las 6 de la tarde manta. Amén. Haykan kusikunchik ñañaykuna. Amén y amén. Amén. Aleluya. Ñam despedikunchikña. Gloria a Jesús. Amén. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.